Yo. Atu namhlanje ufuna uqoka. Fuck. Yasa kusemutini yayo tule inoni hayi. Ngazi phela lo yini ngasebenzi ngokwayo ngithatha i-day off. Yo. Anazima phela. Hayi jonga idlala ngami. Ubhaliwe 1960. Ablenda ngami. Yabona iyamhlanje bemele ngipide off. Serious. Yo. Na wadumo. Awu my friend weTom Safondi. Yakho manje. Hayi kade. Hey Fondi. Kanti man bulisa utani wathatha wedwa Fondi. Angathi uyancancaza. Andithethe ndodwa phela ngiyacula. Utena ngicela khoma. Jonga man. Kwishishini nami endiliqalayo sem. Ilanto kuthiwa ibusiness ngesilungu. Sharp. Yandifana. Soqala lonto ke yo rentis apha endlini. Yeah. Ya. So ke ngoku lo yakho mina mhlawumbe ngingenaphi ke ngoku? Kaloku uyangena Mfondini. Awuyangena sem. Ungene kubeni kaloku wena. Uyaqonda xa uva umuntu apha ngaphandle uva amahemyemo oba kukho umuntu odika indawo. Ungaphosisa imaseko ma umvise kumungqaka. Yandifana. Ya. Uvile ke khoma. Sharp. Umbhudisi ikhona enye into efuna nginceda ngayo. Ewe. Jonga xa usela undipha ukwele emcingeni imali napha ku. Ntoni kwani? Stick sweet. Simenguluthi. Isitoli. 2 rand khoma stock sin distance ange 2 rand. Uphambene ke. Phambene nawe. Uphambene. Phambene nawe. Yini? La uphambene. Yani bhanqekile kwesiphazanyana senu. I-stock sweet kwele emcingeni ndandiqhela umthenga ko my friend abahambayo nge1 rand nikuni 2 rand. Aniyo my friend yalo. I2 rand stock sweet. Awunaso siyeke uyeke. Hayi makhade ne1 rand mina ma. Yini? Njana ini? Ne1 rand. Sa. Yini ngathi ndandihlala be next door. Yini? Sifane ukubonisa wena. Wena abantu ndiyabazi wena akho seKapa. Suphambana. Sabe stick sweet. Akho seKapa bakhona manje. Kodini. Kodini. Thank you. Nganceda. Kodini man. Ndikunike i1 rand ulume istick sweet usilumela ntoni? Oh man, half of the money, half of the thing. Acela sosibhanqa. Wathenga istock ngerand, istock ese 2 rand. Bani ophambene phakathi kwamnawo? Kodini. Utheke wena. Uvile ta, nomnobithe. Hayi wena mthandi. Fuck. Hey, lanto yokuxuba izinto manje. Hamba ta. The half of the money, half of the thing. Jambu. Khona lekwekwe. Chelsea! Hayi man, Chelsea! Sabela. Hayi man, hayi Fondinisa. Ninayo lento amakhwenkwe akhoyo anayo lento yothanda ucotha xa ebizwa ikhawuleza Fondini. Chini? Unesibindi. Molo Chelsea Fondini. Unesibindi. Uyakwazi uzakwam emveni kokwalanda nenza kum noRhadebe pha. Hayi man Chelsea, usekulonto. Zange side siyenze nje lento. Kaloku khumbula ungulo wena wabalekayo Fondini. Yanyuba. Yazi kakhapsa ngami lento nyuba. Khawume Chelsea man, khawume ngokhaba Fondini. Nina niyathanda ucimba fana bububi ngamandla. Khona yakhe yakophi lonto ikwekwe ikhaba indoda. Xegeza. Nodlame lo mjonga Fondini, ndiza nento man. Khaziyeke ezinye, sike sithethe into ezibalekileyo. Ndivile kuthiwa
ukindle rentisayo fondini and nguwe onolwazi lwayo. Yabona ke ndoda ukuthi yabona ke ayathetha ke ngoku. Ya. Ayathetha. Sahla ngxaki. Ayathetha ke. Ayathetha ke. Kuye kukulwa fondini. Usenduyala. Izale nto right. Yo hayi andiyazi le into ndilapha kuyo. Yo kunini ndilapha. Yo ndiphinde ndizothenga kule shop sana soze. Yo man. Thina Ngqondo. Mntanami Ngqondo wama wedwa mntanami eshop kwenzeka ntoni bakuncedile bafana? Ke tata umehlo ngekungcono noba binguwe lunamehla amabini. Lo abenemehla elinye walapha kule shop because akakhathali tu. Yho tata. Ima mntanami. Into yamehlo ke ngoku ingene yaphi yona? Wathetha ngamehlo ubuzothenga amehlo apha mntanami? Ungayi kudala ndilapha man, don't worry, you still cute ke sana. Sibana worry. Thini lo mntwana matata? Uyahamba lapha? Offended man. Come man ndihambe ndiyothenga kwenye shop because kudala ndilapha ndiyazi le into ebendilapha kuyo. Matata. La mathuke yanjani na? Uthi lo mntana ndityuthi. Uza ndityura. Khona. Matata. La madoda kwesishop ngohlobo iyodwa. Madoda. Kwesiya ngohlobo ishop iyodwa bathi abantu bazawuthini? Hayi hamba Lukani. Yahamba. Oh. NgukaJehova. Fundiso thembekileyo. Othenjwe lilo lonke. Hey. Hey, relax. Asoni kweze le. Yasijaya kwabe kusiya ngami mntana inkosi kwabe kusiya ngami asiqoqa uthixo nomkhonzayo Jeya uyandive emazulwini esengadibani nawe man afuna ukubona Jeya andifuna udibana kunye nawe Jeya wena kangikhuleke ngokunodlula apha kum Azifundisi. Ayifuna ukubuza into eninzi bengisibulala lapha. Khawuthi makwenzeke nona kwenzeka nona kanye umthandazi ndiyakwazi uyathandaza thixo kuve ubethwa njani mani kwenzeka ntoni mani tshayiswe ibhasi intento yakho Jeya ezintwana amapha Jeya ezintwana Jeya siza emveni kwam sandibamba Jeya nothuka mntana enkosi ndivuke edustini hayi mani iyanyubisa Jeya chabi iyanyubisa yakuhlekisa nje uyabona Jeya nankule into izodlula uthixo ekhona eJiputa uthixo Jeya ukhona upha ukhona uthixo kuNawomi Jeya emizabona lapha ku nalapha kum uzaba khona anyubisi ya hayi mani ukushiya ngothando noxolo mfundisi andisenigqitha yokunceda loo nto mntana enkosi asenigqitha mntakwethu yokunceda loo nto thixo woxolo benawe nkosi yam wathi sasikhangela mani anowari nawe ukuthi populapop mani yebo ngumfundisi mathi Jeya balapha Jeya ngoku zinto wena balapha oploploploplo lamehlo ploploplo kwenzeka ntoni ngoJeya ploploplo kwenzeka nokuthi Jeya le nto kauploploplo nshiyana ithini na nkosi yam vula amehlo ploploplo okay hayi nimvile ploploplo nawo abantu sesingaphakathi Ye. Atsezi. Ntomkhulu, Ebusela abafoni. ntomkhulu. Yanje bangu. Andami ndedwa ntomkhulu. Oh. Kuhle senibona ne-microwave ne-fridge pha. Ayaya. Ndandike ndaza manapha ndiyakhumbula. Yini? Lo mfundi yamazi man. Okwafika phana nzikanyani nami ndiyakhumbula uhamba nosituthu ba uphethe ibheke. Ke Ya. yimlo. Usithi capital letter A
Akata uphi ndikhumbula kakuhle Sem. Cha ndiyakhumbula. Nansi ke le ndlu. Matshezi nomzise ko. Ayibona inesidi yona inhle. jonga itiles phansi. Uyapha. Ujonge inala light inkulu pha. Kuhle Sem. Ses. Hayi le ndlu Full furnished. Anitshoni ke sithetheni into zokwenyani nithi imalini? hayi 500 ka. You hayi lichamelo 500. 500 ka mfondini. Ndingakutransfereki. Okay. Ufuna cash. Cash. 500. Kawufana ucinge manje Ufuna cash 500. Indlu konke. yonke ndiyaziqika hi. Hayi Indlu yonke. iphi nale. Just kamxele nalantsika ihamba njani lento yonke? Ayondlu yonke. Ayondlu yonke mfondini. Njani? Kamela nansi shame yakho. Nansi yakho 500. Hayi. Sohlaza babina. Hayi. Niyaphazama ngoku. Kawufana ucinge mna ndithi ndifuna ukuziqika kwindlu yonke. Ndihambe ndizorenta nge500 for uhlala nomastandi. Kubani mastand? Nguwe kaloku umastandi. Ungalungi uzonigezela lapha wena. Ungalungi uzonigezela ngibiza amagama engiwaziyo amagama abafazi. Mastand. Ungxaka nosombululo mna. Mamela. Malungi ngicela usile futhi wena. Nisile Udala nokuqaphela wena. Nisile man. Xa nifuna umuntu orenta nyani ze ninikhangele ninifumane. Ndiyanishiya mna. Koko. Thi. Nkulu. Hayi, Ngizokwazi le customer. Just Simkhonzisile simbonise. Just customer ntoni umconvince wantoni manje endigesela lamfu. Umvile uthi mastand kum. Umvile uthi mastand kum uyandithuka abantu yezela mina lonto. Akakuthuka kanene liqaba lasemaqwathi. Ungalungi ngiqhele wena. Ungalungi ngiqhele. Thi uyathanda ukuthi ndithethe ubucaci usinwakazi ngubani qaba ku? Bayiqaba ku? Phinda undiliqaba ngoku. Thi ufika ngentsena kuzondigezela kuhamba nomuntu ongamaziyo. Yageza wena chezi wena. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 30. Andiyaqala ubona umuntu Wena hayi man epi fondini. Yinoni ifondini ulahleka kangaka nelizwe epi. Hey, zinto zamazwe fondini man. Hey, ngincaniwe kanipha amanzi. Ndiqona usungencane epi fondini. Do where to come from boy? Fondini, ndibhizi. Epi. Ngamahlathi fondini. Epi, okay kanene ndiyakhumbula. Isizini yokuluka fondini. So epi na bra. Hayi fondini, zitheni ziphuma ikhondom ezikwati zakho. Ibusiness yomuntu omnyama lena epi yaqona. So siyazama epi yabo. Yeah. So uyafumanisa uba epi sometimes izinto zethu sizenzele edustini. Kaka fondini. Epi. Qitri ngopopuze. Okay. Hayi man branda kuphela makaloku koko sahlukana ngela xesha usithi uyahamba uyohoya into yenantsikendwana. We fondini Sure. yabona aphi khoyo into ba emveni kobutsheze balekile ndaqonda mna mandiyozikhangelela abanye fondini. La ndiyayiqonda epi. Oko ndibhizi loo nto. Yeah. Yebo. Hayi epi yefondini umuntu wakhula epi. Yazi after that ndaphi ndidlela isingqondo yami yabona ndathi ndidlela isingqondo yami ndathi no man let's start for entrepreneurship nenda start inentsika business ancinci down small epi. Yakhula yabo epi ndimo okhala ngaye thina cela isponsor abantwana bebhola netball yonke into. Ukhula epi eqonda lento le. Ukhula awutam. Now I think ubomi nokho kuyazameka. Kuyazameka mani mhlobam. Mhloba. Sendivuyiswa nayo le nto Yes God. ungumuntu onebusiness fondini. AP hayi akukuhlala AP kweli lize umuntu start ithi wathi manele phumela longwethu vokozenzela uthetha phile abantu ngo94 yaphuma manje wathi vuzenzela la nto ndayibamba AP yaqona ibamba la AP ndaceba into ezahlala pha kum ndithi carry on nayo for generation to make generation yaqona Fondini. kwaya Ngaki ko ndinqamile mani tshwala Yeah, ixesha AP. kaloku ndisakhangela nendawo yorenta fondini so sabonana. AP imali kaloku ngicela kakubi wena AP jonga uzayibhatala ridingo pop yeva anabi chomi ngenyatsika business mina ngicela kakubi ethatha ichance lentwana fuck ngaphinda uzapha nikhalana with friendship imali yami kwata imali mina unjani ngiphe mbona ngale talo man ngivele nduthu mosetholweni apha
oko benevenkile ngoku newetewete ulihlanise Yabona kufana msiyana, nangoku andibethelwa ngutho ile ntwana. Andifuni nongena into ezayo. Into esize leyo msiyana kuluka qha. Motrichi, azibukhona naye sesilapha Fondini. Yabona msiyana, leya andibethelwa ngutho andifuna ntoni. Qha into endiyivuyelayo yile ezasivusela mntanam. And ke ngoku imane izifumana phaa ezamali zezokulaa ndoda. Man Luka, sifikile Fondini. Tyhini. so amashangura ahleli nje akhona because ziyabhatala Ya, eziya. kaloku le ndoda. Uyapeya ngapha nemali emehlo wow Man le ndoda itheni nangoku. Luka, Motrichi. Hey, siyana. Ingathi ayikho le ndoda apha le. akakwazi ungabikho Hayi mandifuna and ke ngoku kuyabonakala into yokuba ngabana uyasibaleka lo ayikwazi kaloku ungabikho mfondini noba nguMotrichi. ayikho le Luka. Akekho msiyana. Akekho mntana masiya man. sizayithini ke ngoku le into uMotrichi sozanga sinanziki. Sozanga silungisa sasike sibuye thina siyazi ba. Akusoze aqhashe Fondini. Utywala bethu kodwa ke mamela noba ukhona noba ukho lukuluku into funeka uyazi amadoda asetinarha wathenjiswa izithembiso zingafezekiswa ya sizawubuya siza kuyifuna laa bhotile and uza kuyikhupha laa bhotile boy ya mna ndingumsijo mna sozanga ikhuphi man. uza kuyikhupha etande ngathanda utyamsebani utyamsebani Akayikhuphi into ayithethile uMotrichi. Okay, Machezi. Zapha man. Right now what? Ayaphileka Right mapha boy ngathi nakulontsha man. Mamela man Chezi man. Yaqonda ubunqamila utamne. Wenzele ifavor man. Kanceda man Chezi. ayahathi bangabufuna imali hayi ndoda kodwa ipoto zomile hathi Chezi. nanenjani ma Awuntongile mhlawumbe ngafuna imali kuwe mhlawumbe. Ngubani o rich between mina nawe. Suzenza stupid nje. Ngifuna ungincede apha Chezi. ufuna ukuncede ngantoni kwakho Singena phezulu uthetha Chezi. Ndithi kuwe Chezi ngicela undincede ufake izinto eziphuma eqaleni uthetha ngemali uthetha ngezinto uyathanda ufuna uzihedisa okanye uyaziqhwabisa nje wena suze odele impama yeva ndithi kuwe Chezi ngicela incedo lakho ne little bit of help yeva uncede ngantoni kwakho Chezi ngiklama uthi amani no papa laze naye bra ithi nke Chezi yabo ngoku ikhona ikona efuna ndithi qwaka kuyo yeva uzothi ukufumana i-B1 uzothini ngamla bhabhalaza xa unxelile ulwe xa ndikunqanda akunqandeki zingena apha enduthethayo wena Chezi because ndiyacela apha into encinci Chezi andikaphume entweni zamadoda brama niyeva okay ufuna nje ucawafuna imali ke wena hayi jonga Chezi ndicela undenzele ifavor mntam le nto aliya ne iyathanda uqumba xa sinengxabano ne noba into encinci ihambe yotshona ngapha kucendana yabo so ndixabene nayo laa nto uyaziyo nawe ufuna ulwimiza ngayo ngoku ndicela undenzele ifavor le ntwana uliya imkile undigadele apha uthatha phi into yoba ulicendayo upuli in love in love nanto semothandweni uliya ile ntwana ngamaxokazi nangamos lena yeliya Sizoma uzophuma uthi yabo. Okay. Yeah. Bawuhlenga apha sozingayibona lento ngifuna. Okay. liya hayi wena yintoni ungazazi ethi zakho liya Ethi zami heyi sekhwela itshene bhesi liyenzayo mntana lona thini uthi uzimisele nyonyo hayi wena mani liya awubona umntu ke mdala kuwe ufuna ukufela kum ezandleni liya baliye ibhayi lakombatha wena lakombatha ibhayi liya thini hayi nceda hesi uyenza i-direction kakufika mna funa i-direction ematrasini sis he mani tinaka why mani ibulala abantwana future kaliya kalibhizinesi uliya uzomthi dimfi ngoku wena ustupid wena abona usakhale xa bambile ngokufa abona idethi le twice party le yani baby, yeah, my baby. Kanbona wena nibano palo. Kanbona wena